Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 16 tarík August 2026. Aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotor aros Malaysiar Rohingyare Borma no dibor. Thailandor toiyari ASEAN corot mutabek Bormar hamor kamiyabi. Borma Bangladecor boitók Rohingyare wafes loi zaibor sinta báfona. IIMM or statement Mok hátiyar dóijje dháiyor inkar. Indonesiar búsalor hámla, dazen maincór luksanor, UNHCR Malaysiar boitók refugir hálot. Myanmar NUG r aros PDF ore modot gorí military hótom goríbor. Aijjar hóboror húlasa. Amerikar hókumotor President Donald Trump or hókumotor dui lombor Vice President Mrs Stacey Hale de héndilla USCIRF, United States Commission International Religious or zimmadar torfóttun Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim or torfóttun guzori giyé de hoddin age Bormar hókumotor genocide tháina nizor janore basaibálla Malaysiar modde sahara loiyé de héndilla Rohingya refugee 5000 uore foijjonto Bormar hókumotore wafes gosí di zaibo buli hoi Malaysiaye elan goijjé de yíanor fúañtira Bormar hókumotor torfóttu Rohingya hínore loi zaibo buli hoi Malaysiar torfóttun elan gorí aileyó ehónor thaimor modde ze zagar modde aij foijjonto genocide de zulum soler de héndilla zagar modde, larar zagar modde Rohingya ókkolore Malaysiaye dedde yían ekkán beci sintar de perecanir mabala de yíanor fúañtira e Rohingya refugee ókkolore ehónor thaimor modde Bormar no dibálla buli Amerikar hókumotor torfóttun Malaysiare dorhás goijjé de yíanor fúañtira Malaysiar bútore ehónor thaimor modde online zoriya Rohingyar uore héndilla noiya mabala ókkol diyóne beca beci hámla ókkol gorer, héndilla toitta Rohingya gór ókkolóttun nerai diyóne 17 uore foijjonto UNHCR muntu sahara loi zaga maggíle héndilla hálot loi beca beci Rohingya ókkolore yó giraftar goijjíl de héndilla hálotot asé de yíanor fúañtira ehónor thaimor modde 1 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore UNHCR torfóttun register goríle aró beca beci Rohingya ókkolore ehónor thaimor modde UNHCR torfóttun honó ekkán rasta gorí Rohingyare modot gorí de héndilla nái de yíanor fúañtira Malaysiar bútore beca beci Rohingyar gura fuainne fanná fore de héndilla iskul de madrasa ókkol beca beci bon gorí félai de yíanor zoriya online zoriya naforoti ókkol soler de hínore zoldi bon goríba de e refugee ókkolore Borma wafes no dibálla buli Amerikar hókumotor torfóttun Malaysiare dorhás goijjé. Yían óilde USCIRF statement report. Thailandor hókumotor Prime Minister Anutinor hókumotor Foreign Minister Sihasak or torfóttun zibá niki Bormar President Min Aung Hlaing Thailandor rastat Bangkok or modde sófor goijjíl de íbar modde Thailandor hókumotor torfóttun Bormar military re kanuni hísafe mani loiyé de héndilla nái buli hoi Thailandor torfóttun aziya elan gorí de yíanor fúañtira ASEAN fañssán corot mutabek Bormar bútore mumikká cánti de torki boni aibálla de Bormar bútore hátiyar dóijje dhái ókkol military hélaf soler de hítar loi mumikká cántir torof milamici gorí mabalare hól gorí zaibálla buli Thailandor torfóttun kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtira héndilla Thailandor torfóttun ziín niki Bormar military re dorhás goijjé de hínore corot mutabek ham gorí zaibo de éçe bútore Bormar bútore soler de kúnakúni zulumor mabalare homaiyóna decóttar uore modot foóñsaibálla de siyasi manúic ókkol ziyólor bútore bon gorí raikké de hínore eri dibálla de Aung San Suu Kyi r mabalar uore yó mumikká kanun loiyóna báfa sinta gorí hól gorí zaibálla buli Thailandor torfóttun Bormar military loi ham gorí zaibo de íbar modde mumikká cánti boni aibo de héndilla beca beci dehá zar buli yó Thailandor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira Bormar bútore manúic ókkol bon gorí raikké de héçe kessú manúic eri dile mumikká aró eri di zaibo de yíanor fúañtira ASEAN corot mutabek ham goríbo buli yó hoiyé. Yían óilde Thailand Myanmar report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor daittor hóttun Bormar hókumotor genocide hoi 2017 modde Bangladesh Cox's Bazar kemor modde 10 lakor uore foijjonto toitta hálotor modde fori asé de e Rohingya ókkolore Borma wafes dibálla buli kessú nam geram Bangladecor torfóttun Bormar hókumotor hañse foóñsai de héçe bútottin talac gorína 3 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore talac gorí sóbut loina lot faiyé buli hoi Bormaye elan goijjé de híyanor fúañtira 10 lakor uore foijjonto Rohingya refugee Bangladecor modde asé de hín no buli hoi ar hín gollot mamela buli hoi Bormar hókumote inkar gorédde híyanor fúañti Arkanor bútore 7 lakor bútore 3-5 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ól Bangladecor modde giyé de héndilla asé de híyanor fúañti héçe bútore héndilla 3 lakor uore foijjonto Bormar decóttu sóbut lot faiyé, ar 1 lakor uore foijjonto Bormar decóttu honó sóbut lot no fa de híyanor fúañti héçe bútore 4000 uore foijjonto hóra maincór dhail taalukot asé buli hoi Bormar military council or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti ehónor thaim ot Rohingya refugee ókkolore Bangladecóttu Borma wafes loi zaibolla military ham gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó Arkan hoó de híyan Mog hátiyar dóijje dhail hátor modde asé de híyanor fúañti e Rohingya inore Bangladecóttu loiyana Bormar modde loi zai rakíbo hoó de híyan military torfóttun hon zagar modde loi zai rakíbo híyanore sáf gorí elan no gorér. Ar Rohingyare ki right dibo de ar Bormar hókumote aij foijjonto Rohingya ókkolore Bangali hoi estemal gorédde híyanor fúañti mumkin Bormar military ziba mastermind estemal goré ibar modde Rohingya hom thaimor bútore hótom ói zaibói goi, furai zaibói goi de híyanor fúañti 10 lakor bútore 3 lakor uore foijjonto manúic Bormar decóttu sóbut lot faiyé de ar baki manúic asé de hon decor ar hítara horiyar híyanor uore beci sinta de híyanor fúañti mumkin Rohingya ókkolore Arkan state or modde decor hók loi right loi loi zon beci muckilor mamela loi mukabela gora foribo de héndilla beci dahá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. IIMM or director Mister Nicholas or torfóttun guzori giyé de dinor modde statement or sáte Arkan state or bútore Rohingya ethnic minority uore de Bormar military torfóttun decóttar uore de Rohingyar uore zulum gorí aiyé de híyanor fúañti héçe bútore Rohingyare zulum goijjé de héçe bútore Mog hátiyar dóijje dhai Arkanor modde ehón hókumot gorí aiyé de hítara de ar uggwá Bormar military loi taalukot rakí ham goré de Mog bagi dhai ziba ALP torfóttu yó héndilla Rohingyar uore beca beci zulum goijjé de híyanore IIMM or statement or modde elan goijjé de mamela híyanore aziya ALP hoó de dhai híba de Mog hátiyar dóijje dhai Arkanor modde asé de hítarar torfóttun híyanore sáf gorí inkar goijjé ar hínore dora fore de ar hínore sinta gora fore de yián de asé noiya ekkán befuzul mamela buli hoina ALP de Mog hátiyar dóijje dhai torfóttun IIMM or statement ore inkar goijjé de híyanor fúañti ar iín loina honó aráttun matá gama de perecani ówa no fore de héndilla mamela buli hoi tara sáf gorí inore dui dai félai de híyanor fúañti IIMM or torfóttun statement or modde elan gorí aileyó duniyair torfóttun kanunir torof Rohingyar uore soledde zulumor uore de Rohingyare basai loi fore de héndilla nai aij foijjonto hotá de holomot de awasor uore solile Rohingyar honó ekkán cánti nai de híyan zana giyé. Yián óiye de IIMM report. Indonesiar bútore beca beci zagat de cóor ókkolor bútore hát fuainor uore foijjonto earthquake, búsal edde tsunami ónor zoriya héndilla dazen hañsé foijjonto manúic mori giyé de híyanor fúañti ar beca beci manúic ókkol zohomor gáli óiye de híyanor fúañti gór duar edde building edde beca beci rasta gára gari gura ókkol luksan ói giyé de híyanor fúañti Indonesiar bútore búsal edde héndilla tsunami tuán loiyana mumkin mukabela gorí za foribo de híyanor fúañti mousumor abuhawar hálot beca beci hóraf zar buli yó héndilla mousumor abuhawa de earthquake búsalor tahkikat goríya dhai torfóttun sintar sáte elan goijjé de híyanor fúañti Indonesiar modde mumkin aró beca beci tsunami loiyana mukabela gorí za foribo de hálot manúic ókkol zaga híyanottú lariyana oinno mikká loi zagói fore de híyanor fúañti mumkin Indonesiar bútore ehónor thaim ot de búsal loiyana mukabela gora foijjé de íbar modde beca beci gór duar ókkol luksan ói giyé de híyanor fúañti mumkin zaga híyanor modde aij foijjonto ehónor thaim ot de aró hóraf nozor hálot loi dehá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de Indonesiar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Mohammed Hassan edde UNHCR edde UN edde Singapore, Brunei loiyana mocuwara goijjé de íbar modde fura duniyar refugee mamela de perecani ókkol soledde héndilla mamela hínore hól gorí zaibolla buli UNHCR or zimmadar loiyana Malaysiar hókumot loi mocuwara goijjé de íbar modde Bormar decóttar refugee de héndilla nizor decót wafes donor hefazoti intezamor uore de ziniki refugeer muckilotor mamela ókkol asé ínor uore mocuwara gora giyé buli yó Singapore, Brunei edde Malaysiar hókumotor Foreign Minister de UNHCR torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti fura duniyar modde bout kisimor perecani ókkol soledde mamela ínore yó asanor torika loi hól gorí zaibolla buli aziya Malaysia loiyana UN loi mocuwara goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de Malaysia UNHCR report. Myanmar NUG r hókumotor president Juwal Lashillar hókumotor defense minister Remong or torfóttun Bormar bútore military hóde dai ibáre hótom gorí zaibolla time asé. Aiccé de híyanor fúañti óna NUG r PDF ókkololla héndilla ekbaror modde million or uore foijjonto taralla hána fina modotor beca beci zorurot de híyanor fúañti óna decor bútore asé de dai de bidecot asé de dai bekkún loi mili PDF ore aró bec gorí modot goríbolla mumkin hom time or bútore military hótom gorí time asé aiyé de ibár modde bekkúnore sáñt di dai bañdí toiyari loina zaibolla buli NUG r hókumotor defense minister or torfóttun decóitta ókkol de dec bidecor modde NUG re support goré de itarare aros goijjé de híyanor fúañti óna mumkin tarare zeto modot gorí faribó eto taró beca beci doro óibo de híyanor fúañti óna hom time or bútore military hóde ibáre hótom gorí decóittar azaadi, cánti, democracy, federal democracy de héndilla decóittar fúañti mumkin mili zuli ham goríbolla aros goijjé. Ehón taralla modotor beci zoruri óiye. Yián óiye de NUG PDF report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times re subscribe goróiya, onora bekkúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.